Milan Rakić. Nasleđe. Ja osjećam danas da u meni teče krv predaka mojih, junačkih i grubih. I razumem dobro u to mutno veče zašto bojne igre u detinjstvu ljubih. I prezirem tugu, zaboravljam bolju, jer u meni teče krv predaka moji, mučenika starih, junaka koji umirahu ćutke na strašnome kolju. Jest, ja sam se dugo sa prirodom hrvo. Uspeo sam. Sve se može kad se hoće. Da na ovo staro i surovo drvo nakalemim najzad blagorodno voće. I sad, ako plačem kad se mesec krene s oreolom modrim niz nebesne pute, ili kad stare šume, čarobne sirene, jedno tužno veče zlokobno zaćute, ja osjećam ipak ispod svežih grana i kalema novih da, ko nekad jaka, u korenu starom struji snažna hrana, neiscrpna krepost starinskih junaka. Sve iščezne tada. Zaboravljam bolju a preda me staju redom preci moji, mučenici stari, junaci koji umirahu ćutke na strašnome kolju.